Halo. Ya, waalaikumsalam. Ya, benar, di sini pabrik dodol Haji Tatang, Baru Asih. Iya. Berapa banyak, Pak Haji? Hah? 10 baskom. Siap, Pak Haji. Nanti saya kirim. Ini masih diolah dulu nih. Oke. Makasih, Pak Haji. 10 baskom ya. Oke, saya masuk agenda saya. Yaudah. Ya, Pak Haji, sama-sama. Waalaikumsalam. Jom, lu lembek amat sih tenaga lu. Aduh, kenceng. Udah madang belum lu? Gua sebelum habis dadang nih. Ini orderan banyak nih. Ada 20 baskom lagi. Oke siap bos bonge. Jeber. Mau bakal ikut lebaran nanti lu. Lebaran mah jadi, cuma kayaknya sih Lebaran gak bakal lewat sini, bos bonge. Yaudah, jangan banyak ngomong. Aduh, yang benar. Job, gua ke belakang dulu. Ngaduk lu yang benar ya. Awas lu. Oke siap bos bonge. Nah, adem nih. Sono panas. Itu si Jopi segala pengen ngelamar kerja ngaduk dodol segala. Aduh. Mungkinan panas tuh tempat adukan dodol. Tapi biarin lah. Kasihan dia mau lebaran kali, kalau punya duit. Hitung-hitung nambah karyawan deh. Hitung-hitung beramal di bulan puasa. Aduh. Telepon Bang Jopi ah. Kangen nih, udah lama nggak dibelai-belai. Udah kering kali sawah gue. Mana nih? Buset janda gua nelpon. Halo, Bang Jopi. Halo Neng Via. Main sini Bang Jopi. Neng Via posisi mana? Ke tempat biasa. Yaudah Bang Jopi, ke situ ya, tungguin bentar ya. Bang Jopi lagi di kantor. Yaudah tungguin. Yaudah sini buruan. Oke. Pokoknya kalau urusan wadon mah jangan dibelakangin. Bos Bonge, Si goblok, ngapain lu kemari? Nge, gue dapet telepon Nge dari anggota dewan. Terus? Gue suruh ngambil DP Nge. Lah Jok, urusan DP mah urusan gua, lu ngapain ikut-ikut campur? Urusan lu mah ngaduk dodol. Tapi orangnya percaya sama gue Nge. 8 baskom. Itu ntar dodol angus. Gantian Nge, ini sekarang ngaduk lu, gue ngambil DP nih. Lumayan ini. Eh, goblok bener lu mah. Ya, Udah tuh, kan lumayan Nge. udah baskom sih. 8 baskom. Udah sono. Gila orang lu. Lu yang gila mah. Udah gua ke sono. Ya, Cepetan lu, ntar dodol angus. jangan lama-lama. Ya. Buset, buset, Budi. Budi. Budi ada di sini. Kemarin Budi kayaknya ikut ada acara ini ya di TV ya. Acara tangan tawa ya. Ikut ya di TV ya. Coba Budi kalah kan? Ah, payah. Coba sama dia. Iya. Sini juga. Ya udah lama sini nungguin Bang Yopi ya. Udah lama, udah kali setengah jam. Buset, Bang Yopi kangen tuh, ya. Sama dia juga. Si Jopi orang nongol-nongol ini. Katanya ngambil DP. Ngambil DP kemana kali? Wah, kongkong nih bocah nih, ngambil DP-nya. Set, Jo. Kayaknya gue digawein sama dia. Gue potong THR lu, Jo. Lebaran mah. Apaan? Gue suruh ngaduk dodol. Aduh. Capek juga ngaduk dodol ya. Busrek. Genengan mah di mahari tuh bocah. Sial bener tuh. Gue dikerjain sama dia, suruh ngaduk dodol. Sama wadon lagi. Siapa tuh wadon? Ih, lagi mondok banget sih. Eh, anak kampret. Jadi ini yang disebut ngambil DP. Nge, sorry, Nge. Gua nggak ketemu, Nge, sama anggota dewannya. Dia udah balik, Nge. Dia anak ini. Mana sana lu? Ini anak ini. Ngaduk dodol. Ini sama anak ini. Dia neng ya? Iya, Bang. Anaknya. Oh, no, ngaduk dodol sana lu. Iyalah, iya, Nge. Tentang Ntar mau gua kasih THR lu lebaran lu. Jangan begitu dong, Nge. Ya udah sono, ntar angus no dodol. Enak-enakan lu di lemari mau wadon lu. Bang Jopi, kerja lagi ya? Ya Ya. udah. Hah? Kecewa Pi sama Bang Jopi. Gak usah begitu, Neng. Kan ada abang. Ini anak siapa ya? Cakep amat. Dewa tadi. Ayo duduk-duduk sini. Boleh kenalan nggak? Ah, nggak mau. Hai, begitu amat tuh Adon. Set dah. Ini ngapa ya? Setiap ending dewekan mulu gua. Ah, licik si Jopi. Besok mah gue yang bikin cerita. Gua yang menang terakhirnya. Awas lu, Job. Gue mah dendam lu, Job. Bagian lu.